رسائلها وبدعم حلف الناتو وكل الدول العالمية اللي معاها وما قدرت علينا. جاي انت ابو 400 ليرة تركية عم تاخذ، بدك تحط عمرك وترد وترمل مرتك وتيتم اطفالك مشانهم. اعتقد انه هاي الحرب مو حربك، واذا انت مصر تعال اهلا وسهلا، ما في مشكلة نهائيا، بس راح تشوفوا العجايب. ترى هاي مو نزهه، مو جاي تعفش. اذا تفكر انه انت والله مثل مناطق الثانية بدك تعفش فيها وتسرق وكذا، وهاي انت غلطان كثير. انت ما بتعرف شو هي كوباني وما بتعرف المناطق الثانية اساسا. فانصحك نصيحة، لا تكون وقود لحرب ما لك فيها لا ناقة ولا جمل. روح، نحن كفيلين بمناطقنا وقادرين انه نتفاوض مع الدولة السورية الجديدة في حال ان كانت ديمقراطية وتعطي حقوق كل السوريين وما بتميز بين سوري وسوري اخر. نحن قادرين انه نتعامل معهم بكل سهولة. انت راح تموت ما راح تشوف شيء، وبالاخير كلهم راح يلتقون مع بعض على طاولة المفاوضات، لكن انت اللي راح تكون وقود هاي الحرب اللي مالك فيها لا ناقة ولا جمل. فانا بنصحكم، وكثير ناس تركت على فكرة، كثير ناس انا بعرفها تركت وكانت مضطرة، ووقتها كان النظام موجود وكان بياخذ راتب وبده يعيش أطفاله، كل رجع على اللي رجع على حمص واللي رجع على غوطة، كلياته. لا تكون أنت سبب اللي الكلام كذب اللي بتكتبه، أنت سبب في قتل واحد رقبته دمه وخطأ أطفاله راح يكون برقبتك أنت اللي كاتب اللي هون قاعد بأوروبا وتدفش الناس لمقتله. هاي أرضنا وهذا شعبنا، وبدنا نقاتل قتال ما شفته مثله بالعالم كلياته قبل. فأنت اللي قاعد بأوروبا وتنظر على الناس وتدفشهم، رقبته هذا بدمك، بدم كل واحد عم بيكتب الكلام هذا. أتمنى تكون وصلت الرسالة، خصوصا أنه أنا كثير من الأخوة العرب اللي بيتابعوني خصوصا في مناطق غرب الفرات، وهاي رسالتي لكم فعلا. ذهابك بدك تحسب أكثر من 70-80% ما راح ترجع، وبالمعركة هاي بالذات. فلا تكون أنت وقود لحرب ما لك فيها. أنت إيش بدك بالأمن القومي التركي؟ إيش بيهمك بهذا الموضوع؟ شو إلك علاقة بموضوع دولة تانية إلها مصالح سياسية متعلقة بأمنها القومي مثلا حسب ما يدعون؟ أيضا اللي قاعد بأوروبا بيقول لك لا، نحن سنقاوم ونقاتل ونطرد القنديليين ونعمل وكذا وكذا. أهلا وسهلا بيك، راح تشوف العجائب. لكن أنا أنصح الأخوة الثانيين اللي دائما موجودين على المنصات هاي ويتكلمون باللغة العربية، دماء هؤلاء اللي راح يموتوا كلها في رقبة هؤلاء المحرضين. ورب العالمين راح ينتقم منك شر انتقام، لأنك أنت اللي دفعت أنه أهل البلد واحد يقتتلوا. فلا تكون سبب أنه أي امرأة تترمل أو أطفال يتيتموه وأنت قاعد في أوروبا على البارد المستريح وتحرض الناس على القتل. لأنه بالنهاية الحرب ستوضع أوزارها ويلتقوا الفرقاء كلهم على طاولة المفاوضات، وتنتظر تلك العجوز من بعيد عودة ابنها إن كان حي. طفل صغير ستكون كلمة بابا غصة إلى الأبد في صدره. فلا تكون سبب في إبادة الجيش الوطني. وأقول لك إياها بكل وضوح، إبادة. نعم، راح نشوف شيء. Lem tuşahidû qeblil an. بالنسبة للرقة والتحريض والفيديوهات والكذا والأمور هذا كلياته هؤلاء الإعلاميين والمحرضين الموجودين في أوروبا وتركيا كلهم يتحملون كل نقطة دم تسال على الأراضي السورية. اليوم انقتل منهم ما قتل في الرقة في منطقة معدان وهربوا مثل الجردان. بس هذا اللي مات، مات من كيس مين؟ اللي اجا وهجم ومات، مات من كيس مين؟ شيء آخر كثير لازم تعرفوه، مسألة شرق الفرات مسألة دولية. شفنا اليوم التحالف الدولي اللي دخل بأسلحة جديدة وعشرات الشاحنات اللي دخلت من معبر الوليد من الصباح إلى الليل، وكنا نراقب هذا الموضوع. فالمسألة هاي مو مسألة والله عليهم عليهم بالقلابيات يلا خلونا ناخذ الرقة ودير الزور ومكان مكانات تانية. مو هيك تقاس الأمور. في تحالف دولي ضخم، في خرائط، بدك تتحدى اتفضل اتفضل، لا تقصرني عين. انتوا اللي بعد الخط اللي طالعين وان شاء الله نحن العشائر وعم بنحضر ونحن ننتظر ساعة الصفر وراح نعبر النهر ونجيكم وما بعرف ايش وكذا. يا سيدي الكريم اترك الناس في حالها، الناس تعبت في سوريا. احنا بدنا حل سياسي في سوريا كلياتها، مهما كان الحل السياسي هذا الموجود. لا تدفشوا الناس لمقتله. كل الناس بدها حل سياسي، وهذا مو ضعف، هذا حقا للدماء. أي سوري بيموت بأي مكان بيعلمنا طبيعي، حتى ولو جاي يقاتلنا بدنا نقتل، بدنا نتقاتل، هذا أمر طبيعي، بدنا ندافع عن نفسنا. لكن أنتم إذا مصرين على أنه تنتهي الأمور عسكريا ما في مشكلة أبدا، لأنه المسألة مو مسألة أنه والله بس الكرد اللي موجودين بشرق الفرات، لا، في امتداد 70 مليون كردي في العالم كلياته. مثل ما أنت إجاك من صقاع الأرض كلياتها، التونسي والجزائري والمغربي والمصري وغيره وغيره حارب معاك، نحن كمان عندنا ومن حقنا هذا الأمر. أنا أختلف مع الجنرال مظلوم، كل الحب والاحترام له، قال اليوم أنه هؤلاء سيعودون، لكن أنا رأيي الشخصي مثل ما قال أحمد الشرع أو محمد الجولاني، أنه كل هؤلاء الأجانب اللي موجودون عليهم يستحقون أنه نقدرهم ونعطيهم الجنسية السورية. نحن أيضا من حقنا نعطيهم، لأنه جاءوا وساعدونا بفترة داعش وقدموا مئات الشهداء. فنحن بالنسبة لنا، أنا كشخصيا لست مع هذا الكلام بصراحة، مع أنه أنا أحترم كل قرارات القيادة السياسية والعسكرية. لذلك راح نتطرق لكل هذه المواضيع السياسية اللي حصلت اليوم والشعارات كلها ونتحدث عنها. شوف هذا مثلا سوريا حلب العربية بحرض على قتل الناس وهو قاعد في أوروبا وكاتب اسمه سوريا حلب العربية، ولا بيهمه لا ضمير ولا كذا، وجاي يكتب لك هون وكذا وبيضحك. هو ما بيعرف انه شو بينتظره من رب العالمين، انه اي شخص بينقتل في اي مكان الكلمة والله مسؤول عنها، ونحن لها طبعا، نحن للحرب، نحن جاهزين بكل الأحوال. اللي يرفض هاي النداءات ومصر أنه يقاتل مع الأتراك ويجي، ما عندنا مشكلة أبدا، راح تكون سفرات إلى جهنم وبئس المصير بالآلاف. واللي بيقول لك شهيد وما شهيد وكذا، ما في شيء اسمه شهيد، لأنك أنت مانك فاهم أساسا شو معنى الشهادة عند رب العالمين. ولو أنك أنت تمتلك ذرة دين وأخلاق وكذا، ما تجي تقاتل ناس آمنين. فهذا فطيس ما شهيد، مشان يكون للعلم. قالك كرديمي باكور هنا، قالك كرديمي باشور هنا، ونحمو سرسري موسى شافي مهاتن. طبعا مورال هزارة. Ji hemû aliyê ve hûn dibînin nerazînê dinyayê hemû gijî ser tirka weke dibêjin qulbê yanî kevirê tirka tê qulbandin li dinyayê hemû kî îro sahafa elmanî, sahafa ferensî, hinek sahafa holandî jî me re ştexilînin û çi çêdibê keza wana xwestin zanibin çi çêdibê ji bo ser îzahê xwe wana derxin. Hûn dibînin tesrîhatê nîvdewletî Tesrîhatê Amerîkî, tesrîhatê Îsraîlî, tesrîhatê Fransî ji hemû aliye ve haziriyê ku li ser erdê têne kirin hazirînek gelek gelek mezin û giring in. Bo nikarî hemû tiştî bêje ev tiştekî normal e. Şerek wexta werê pêşiya me. Hemû hêzê me hazir in, milet yanî nihay ehalî Amûdê yuekkidûn wuqûfehum xelfe quwwatihum hetta remeq el-exîr muste'iddîn li-dîfâ an menatiqihum. Milet hemû raşte sîlah, piçûçik û mezin. Wellahil azîm diho bû pêr bû ez bi bi hevalekî re diştexelim li wê derê yanî meselek civakî bû ne mesela siyasî wana bû. Goya zarokek umrê wî deh sal e wî jî raştiyê de. Niha mesela hebûn û nebûnê ye. Tiştekî normal e. Milet hemû wê rajê. Tabîa amme ye. Te fêm kir. Vê mesela ku niha çêbê ku Xwedê neke ku bû şer, taban em şera naxwazin. Û ne mana wê ne ke em zeîf in em şera naxwazin. Na. Bes heta ji me werê em kuştinê nekin û em şer nekin daha ji me re baştir e. Ji ber ku em ne miletekî eşqî xwîn in û em eşqî şer in. Bes ku şer hate devê deriyê me em ekîde navegerihne paş. Milet hemû xwe hazir kiriye, piçûk û mezin. Ev şerê ku çê bibe şerê îradê ye. Şer ne şerê Rojava ye, ne şerê Kobanê ye. Na, wê bê şerê Kobanê ye gelek şaş e. Ev şerê Kurdistana mezin e. Şerekî li Rojava wê çêbê di Kobanê de ye bes şerê Kurdistana mezin e ev na. Ku me îrada wa şikand û me difna wa nakê şikand û vegera hina paş, Ew dibe simbolek ji bo Kurdistana mezin hemûyî û dibe nemûne ji bo hûn zanibin. Ji ber wilo hûn dibînin Kurdê me yî cîhanê hemû jî ketine stinfarê de. Ji bo Kobanî, Başûr, Kurdê me yî Silêmaniyê wana kî hemû hatine aliyê me gelek ji wan e. Bû fermî ne ma tişt veşartî heye wewna. Na hemû li cem me ne û Kak Bafil û Quwatî wî na kî hemû jî Silêmaniyê hemû di stinfarê de ye. Kurdê me yê Rojhilat li Gonînamê ku ji wê derê tên û bi rebeniya xwe û bi feqîrbûna xwe û enternet û hemû tiştî cem wan nakê nîne hemû jî li kolanan e. Hemû dua dikin şev û roj. Ji bo hûn zanibin ev şer ne şerê Rojava ye û ne şerê YPG û YPC tenê ye na şerê Kurd e û Kurdistanê. Li ser senga Kobanî ye, ji bo em hemû zanibin. Hazirî û biryar hatine kirin ya hebûne û ya tinebûne. Yan em ê îrada tirka û difna wênakê şikênin heta hetayê û 100 salî dî tirkê jî em ê qazanc kin û ya divê em 100 salî tirkê tine bin û xilas. Ji bo hûn zanibin. Ev şer Çi ehemiya wê ye û dîsa em dibêjin Xwedê şerane wênî ber deriyê me. Bes ku hate ber deriyê me em jê re hazir in. Van gelek tesrîhat derketin îro. Bes ez ê yeke gelekî gelekî muhim di bar exbara re wilo çû û belkî geleka dihnê xwe nedayê de. Tê bîra we beriya nema tê bîra me mehek bû, demeh bû wexta me ji we re behsa Qubrisê kir. Min gote we Qubros tiştekî mezin tê de tê hazirkirin û di wir de wê şikandina Tirka bê bes Tirk heya wajê nîne û felen Tirk heya wajê nîne. Tirk ketine meselê Sûrî de û ketine neşwa weke dibêjin bi ser ketine û wilo zend dikin û tişt nedî Tirkê têne kolan li pişt wana heya wana kê jê nîne. Îro bi şekilekî fermî Pentagona Amerîkî tewqî kir bi Qubrus re eno qewadê wê eskerî û ceyşê Qubrisî li wê derê werê tedrîbkirin û qewadê wan ke bi şeklekî fermî muahedek tewqî kirin. Kete destê Amerîkiya de û dest pê kirin. Min xwest bes ez bênime bîra we beriya niha min çi gote we min got hûn ê bînin piştî fitreke dîtirkê wê gelekî derkevê ser exbara wê gelek behsa wê nake kirin bes niha di vê ecqa ku exbar û meselê Rojava û meselê Sûrî wana piçkekî ne diyar e. Ez ê piçkekî bes serê deynime deynimê de ji ber ku gelek gelek muhim e. Divê milet fêm bike niha hinekî me meselê stratejîk û em behsa wê nakê bikin û xerîte û mentiqa wana niha piçkekî me sekinandiye ji ber ku vî şerê ku niha bi taybet ser Rojava çêdibe bes hema bes ev xilas bê wewna careke Tirkiye em ê berdewam kin û em ê vegerinin meselê xwe yê stratejî. Niha exbar, exbar carna xelat derdikevin, carna seh derdikevê. Ev tişt ne dîtirkê ne. Yanî yek xeberekê dê te tu wî alî tênê ji wî alî tênê. Heta qenewat û wekalatê enba û ewna carna jê exbar newanekê ne mezbût derdikevin. Exbar tiştekî dî ye bes meselê tehlîl û stratejî ez divegerhime tê de ji ber ku ne karê min exbar e û ne karê me ev tiştê wilo ye ji binî jî nakevime ev meselê wilo de bes niha em ketinê de Bi îtîbar çi? Bi îtîbar ino şerekî gelekî mezin bi taybet ser Rojava çêdibî. Em jî ketine wê meselê de û em ketine şerê bi taybet de ji ber min ku min dît ku bi şerê taybet ku dewleta dagirkerî Tirk ser me dike û ewna pêwist e ku em îlamiyên jî gelekî alîkariya îdarê bikin, alîkariya hêzê xwe yê ser erdê bikin. Di deqe me li vê guhdar kin. Û em ê dîsa li we vegerin. Bes ez bêvî me hûn xweşik lê guhdar kin. الآن الضربة القاضية اللي راح تجي على الأتراك وراح تقصم ظهرهم هي لن تكون من كردستان ولا من اقليم كردستان العراق ولا من شرق الفرات هي قادمة من قبرص فالله إلى ويجي هي الحسابات الجيوسياسية اللي كانت مثلا اف خطابا من يا دبيجي مضرتا كيتكي بس برساكا تأيدا بارتية كيتكي مثلا تأيدا هيزة كيتكي مثلا نا يك هيا تكفي فردا تضروچين درت خيوا ونا تفهم كرش من كردا ها تكفي حسابي ويدا تليد ميزيني كردا و او نا بيتا تكفي لتويتر تتشتكي دنشريني سرفاي دي تركي û tu dibêjê va evê hana wê meselen hicûmî Îsraîl kin û va ev şêxê wa derketiye û ew na ji bo ku herbeke bi taybet çêke çavê dinyayê ser vekê yekî kurda dikevê tê de dieliqênê û dibê rast e û ne rast e te fêm kir ji min na û dizanê çi ye tu dibînê ku hemû vîdeoyê wê nekê di sefha wî de hevalê rêxistinê ye. Niha ku yekî terefê dê jî be ez aciz nabim, yekî mît jî be ez aciz nabim, yekî keze ti lê dimeyzênê li hesabê wî de bi sala ye te îdarê xistinê dike û keze ewna û tê ewna ew va tişta ji te re dinivîsênê. Ala kullin. الى اوروبا فاهميه قبرص كبيره جدا. نقبنا الولايات المتحده الامريكيه بنتاغون دو قبرصيه ده هات وقعاندن. Ji ber wilo min dixwest ez ji we re bêjim ewna ji ber ku niha hûnê qediya Qubrus gelekî ser exbara bînin vê çav na beriya di meha bo dibêjim me behs kir û me şîrove kir gelekî ji milet wana re bes me anî bîra wana ser vê na. Em ê vegerin tesrîhatin ji Hakan Fîdan îro derketin. Taban tesrîhatna nûka piştî sê roja bi xwe hesan. Tê bîra we roja ewil wexta Trump tesrîhatin dan û got Erdogan ente zekî û eno ceyş Tirkî ceyş qewî û jê re got dikarîbû tu Sûrî bibê bê ku tu xwînê bikê û ez derketim mubaşereten nefsa rojê de min got Erdogan weritand bi Rûsya re û Îranê re. Tê bîra we ne wilo ye. Va tesrîhat dê we ne. Nûka Tirk îro bi xwe hesana Hakan Fîdan derdikevê û redda wî nadikê. Dibê na em ne miseytirin ser Sûrî û ne me ev tiştê hana kiriye û xwe kişandin. Ew kerê dî Tirkê Aso ê ehmeq ew jî derketibû digot Trump wa firot û va meyzêne tesrîhatê wî û û aliyê Tirkiye û hevaltî bi Erdogan re heye û va çîrokê hemûkî we nedigot. Divê wexta me ey tesrîh siyasî bibênê ne li tesrîhê bi xwe meysênê, pişt tesrîhê. Pişt tesrîhê gelekî muhim e. Ji bo me zanibê ev nama hanakê ji kê re ye. Teyib. Hel nefsa wî nakê vî şexsê ya nakê ê jê re digot ente însan xebî û ehmeq û niza çawa û ev cumlê wilo derdiketin sehafê wê niha werê jê re bê ente zekî û ente ceyşek qewî ka çi cemî heye heta ceyş û qewî bê. Me sîlehê wan nakê çend teyarê F 16 in û sîlehê wa yê Tirkî hemû Amerîkî ye wewna ji ela ey esas qewî ye yanî. Fe îro tesrîhatê Hakan Fîdan derket û no sedmeke gelek gelek mezin xwarina. Taban me tesrîhatê Putin jî dîtin. Putin jî xwe dihewlêne nîzîk bike. Mesela Putin, Rûsya, taban ez ê bi şeklekî serî ji we re va tişta şîrove kim. Dovra em ê werin bi şeklekî stratejî fetreke Tirkî em ê xweşik şerh kin. Tê bîra we min ji we re got muşkila Rûsya di Sûrî de muşkileke gelek gelek mezin e û muteliqa bi Qaîda Tertûs û Himêmîm ê ku ew med lojistî bi sîlah û zexîrê didê wesat Efrîqya hemûyî. Teban li gorî dîrasa min bedîl min dît ji Rûsa re li kû derê ye bedîl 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 yanî 5 mîna me danîn her 5 mîna jî Nabin, ji ber ku Amerîkî miseyter in ser wan e. Femecal di neqebêna Rûsa û Tirka de namênê illa di mîna etenî ya mutterr in mîna ê Mêrsinê bidine wana û ev tiştekî gelekî gelekî zehmet e û hafiz kin. Hafiz kin. Mîna ê Mêrsinê Lîbya nameşê. Lîbya nameşê. Meda teyaran ê şehn ne weke meda teyaran ya naqil lil ji xelkê wana re. Meda teyaran nagihê Lîbya. Û Yemen jî çê nabê. Divê hezren ser Behril Mutewessit bê mînaek. Taban Îtalya nadê ev tiştekî mustehîl e. Û Yunan jî tiştekî mustehîl e. Fenîne pêşiya wî illa mîna ê Mêrsinê, tehdîden mîna ê Mêrsinê û ev tiştekî mustehîl e, yanî Tirk bûne helîfê Rûsa û wê muşkila wanakê gelek gelek bi Amerîkiya re çêbê. Îzan heleke tenê cem wanakê dimênê ku bimêne di mîna ê Tartûs de û ev arîkariya wa kî bikê? Tirk arîkariya wê bikin. Tirk arîkariya wê. Ji ber wilo me dît îro tesrîhatê Putin new'en ma têne guhertin ji aliyê wa ve. Çima têne guhertin ji aliyê wa ve? Ji bo mesalihê xwe niha haliyen. Ew ji bîra nake ew derba ji Tirkî xwarî û ji Sûrî derketin û û û izla zel zil cem wa çêbû. Bes îro hemû tesrîhatê Putin ê lê dimeyzand wilo piçikekî pê aciz dibû. Çima wilo dibêje û niha xwe nêzîkî Tirkî dike û çi dike? Cezayir çê nabê, çê nabê, çê nabê. Lojîstiyên çê nabê. Behsa mîna ajmir nekin. Feşber wilo we dît îro digo em ê lê meyzênin ku hikûmeta nû li Sûrî hikûmeteke silûkê wê baş bê em karin di qaîda Himêmîn de bimênin û em karin jî musaedatê însanî di riya qaîda Himêmîn re jî teqdîmî ji Sûrî re bikin. Me dît tesrîhatê Putin îro hatine xeyrandin. Ino ez ê silûkê hikûmetê meyzênim nema dibê ew irhabî ne, nema dibê ew çîkin û keza û na, belkî hikûmeteke demokratî bê, hesab mesalihê hikûmeta ku li Sûrî çê bê bi me re em ê li wî wextî lê meyzênin. Yanî ketiye meziqekî gelek gelek mezin de û neyê meziqekî biçûçik e. Taban we îro dît jî wexta Logoyê Al-Quwa al-Bahriye, Al-Ustul al-Çar bû, nizanim çi bû, ê li pişt xwe danîbû, hinek cênêralatê wî yê behriyê jî hatin. Ji ber ku dernedixist û wilo nedikir heta bi rastî jî ku ne gelekî tengav bane. Rûsya gelekî gelekî ji mesela mîna ve tengav in. Neqebêna wê û quwatê wê nake ê di Wesat Efrîqya, di Malî de û di Neycer de û di Burkîne Faso de, di wamana dewleta wana ke hemû ka de wê fetisê. Û muklife gelekî gelekî wexta ji wir bizîvirê herê Lîbya û ji Lîbya nû vira herê nava Efrîqya. Muklife gelekî. Femusta'idde niha hemû tiştî bike fî sebîl bes feqet li Sûrî de bimênê heta welew qewaidin min dûn ino siyasiyên tedexul li Sûrî de bike an destî wî jî tê de hebê. Leno hel jê re nîne ji binî jî. Taban li gorî nerîna min ev tiştekî mustehîl e. Ev tiştekî mustehîl e. Ino bi ey şekil min eşkal Rûsya Sûrî de bimênê û nahêlin bimênê jî. Û nahêlin bimênê jî ji ber ku niha wê şer naderxin û sahil û xeyrî wê û xeyrî wê wê mesela gelekî aqidênin bêhtir jî. Bes ji bo me wilo got ji bo hûn tesrîhatê Putin û texeyura wî nake fêm bikin. Yanî heta ji bo dabitê Amerîkî we dît ew dabitê ew sehafiyê Amerîkî ê ku nîzam wî girtibû bi sala cem xwe got ez ê nêzîk Beşar el Esed bînim û ez ê şexsiyên jê pirsim ka tiştekî ser mesîrê wî sehafî zanî. Yaw Me'ber Sêmalke çilo bedel Tertûs ji bo Xwedê Teala hûn çawa difikirin? Eslen Me'mel Sêmalke wê nêzîk werê girtin ji bo hûn zanibin. Û em xiste tiştekî dîtir ke de niha divê ez behsa wê bikim ez ji we re şîrove bikim. Erê Me'ber Sêmalke wê werê girtin û ne lazim e jî. Û mucerred ma mesela hikûmetê çê bibê teban meyzênin heta welew Cebhet el-Nusre museytir bê ser sahil û heta welew Elewî jî museytir bin ser sahil û heta lew Cebhet el-Nusre museytir bin ser Şamê û di neqebêna min û me û wa de şer jî hebê meselê iqtîsadê nayêne qetakirin. Meselê iqtîsadî ev tiştekî dîn e. Heta niha meselê iqtîsadî û bidaet ji Tirkiyê jî di riya çeta û meabrê wan a kê ji me re tên û tebadul tîcarî heye. Ev eleqê wan ji van meselê wilo nîne. Ji ber wilo ekber el xasirîn halîyen ji vî wed'ê Sûrî û xeta'ek stratîcî ya gelek mezin ya Partî Demokratî Kurdistan Di warê aborî de wê ser serê wana çêbê. Ji ber ku nema lazim e sêmalke û ew zehmetbûnê ku çê dikirin jî ku bi daet derbasî rojava bibê û gelek dihate girtin û gelek tiştê hene ew ê serê gelekî poşman bin û ew li xesran in. Başûr ew xesran e. Başûr ew dixisirê wilo. Yanî ew petrola di riya wan re diçû, niha wê di riya hikûmetê re çi. Û mîna ê Tartûs û Banyas re wê çi. Û çi bidaet jî werê xwestin û keza ew neke hemû jî wê di mîna ê rejîma Sûrî re wê werê. Pera didin. Pere ne hemû tişt. Fe ev xeletiyê ku Başûrê Kurdistanê kir xeletîne gelek mezin in di warê aborî de wê tesîrê li wan nakîne meseleyê aborî ne. Li vir kî dixisirê? Li vir Partî Demokratî ew dixisirê. Û bi taybet tucarê wan nakê ê ku feyde ji vê va meseleyê ha nakê hemû dikirin. Ji ber wilo niha piştî fitreke Tirkê sêmalka nema lazim e. Û ê werê xwarê wê li metarê Qamişlo jî werê xwarê. Yanî Başûr ji binî Nema wilo wel qasî lazim e jî. Ew taba ku alem didît û li ser qapiyê wana kê disekinîn û bi heft saet û heşt saeta îro Şêx Murşid pênc saeta şeş saeta sekinandine derbas nekirine. Bi elf zor û wasta wana wî derbas kirin. Taban tu temennî nakê tu boqe ji ber ku te terefek girtiye û tê werê tê neqda mikê û temennê çi yom kul xebarek tetla seh hemû exbarê min seh in. Bi şehadeta 3000 însan ma 3000 însan çima hatiye li min guhdar dikê? Bes sual e birayê ezîz. Heke tevalê enekesê bê wila tevalê rêbaza Mela Mustafa bê ez li vir ne neqda siyasî dikim ez neqda aborî dikim ya iqtisadî. Naam, xelatîya wana kî xelatîna fadih bûn û xelatîna wana kî xelatîna muklif bûn û ev heqîqet e. Ferz e em nabêjin û em dernakevin û û em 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 ji milet re tevlîheviyê çênakin bes niha na, niha wexta ferq kir û wê gelekî jî ferq kê û ev tiştehalê ku ez dibêjim ê hevalê Rêbaza Barzanî bêhtir ji hevalê Apûçiya jî wa zanin. Bêhtir zanin. Bes bi we ne xweş e. Ji ber ku heqîqet e. Ji ber ku heqîqet e. Ê ma re bisekinê ke Kurdê Rojava em ti carî jê re ji bîra nakin. Ku Silêmanî rihê me bixwazê em ê rihê xwe dinê de. Wexta werê bi me re bisekinê û di Kobanê de û di şer de û zarokê xwe bênê û bikê şehîd ji me re na bes e. Û beriya niha kêfa min ji yekîtiyê re nedihat. Ez bi rastî ji we re bêjim mesela Kerkûkê, mesele ne keza keza bes îro pê de ez rihê xwe didime wana. Ka kurdekî rojavayî. Wext tewhîd mo wext uyûb kuro birayê min wexta di wextê zîîf de ez birayê xwe cem wî cem xwe nebînim. Û û milê xwe nexê milê min de. Ez wî birayê ji min re nelazim e wexta wed'ê min xweş bibê, Kurdistana min a Rojava çê bibê û û û û wed'ê min ê aborî baştir bibê û ewna. Çima ne wext il-uyûb û ewna ye? Na wext il-uyûb e. Ez behsa iqtîsadê dikim li vê derê, ez ne behsa siyasetê dikim. Ez li vir behsa wed'ê aborî dikim. We dibêjim ew ekter xelk wê xisirê, Partî Demokratî Kurdistan wê gelekî gelekî xisirê û xisareteke gelek gelek mezin jî. Bes bila piçkekî wed'ê me durist bibê û meselê bes aborî tenê em hikûmeta merkezî re tiştna de bitifiqin ê xisaret ew in. Heqî heqîqet ev naye. Ew li xisaretê ne. Hemû tiştê me diariye were me derdikete ji derve. Petrol bû, genim bû, pembû bû. Rojava sella xîzaa Sûrî ye. Yanî xêrat û serwat û ew hemû li aliyê wê ne. Kurdistan gelekî feyde jê dikir. Û nedihişt gelek tişt derbasî cem me bin. Ev tiştekî heqîqî ye. Ê aciz bê bila aciz bê bes ev heqîqet e. Here bipirse ya axî mişkile nîne ez însanekî nerast dibêjim û ez here bipirse heger nerast derket ev tiştê ku ez hemûkî dibêjim kerem ke were gestê cem bixwaze û pêşiya 3000 însan pîs bike pêşiya xelkê hemûyî. Taban wexta bermîl heqê wê nake 100 dolar bê û dikêmî 25 dolara difiroşê cerîme ye. Cerîme ye. Qise mecbûr bûn. Heger ez nerast dibêjim ez musteid im kî werê muhaseba min bike ez hazir im. Heta niha jî em dibê yekîtiya Kurda û em dibê biratî û em dibê keza û ewna bes gelek gelek tişt hene. Ewel yek derketim min digot Serok Mesûd û min digot xîtaba wî û muhim e û yekîtî ku derkevê ku werê derkevê xîtabekê bidê ji miletê Kurd hemûkî re ew jî karê ku miletê Kurd hemûkî bi yekê yek ne wilo ye. Bi hezarê cara ne ez derdikevim û ez methî wî nadikim û ez qebûl nakim kes jî bavêjê nîhaiyen min li vir neavêtiye bes ez meselê iqtîsadî ez dibêjim. Taban mitêşê wexta ez dibînim Yekîtî Niştîmanî û Bafil Talebanî wilo dikê û ew şerê me dikin û xîtabê wî yê zeîf û hezelî û ji dêla ku miletê Rojava re bisekinê di vê merhela ku em tê de bila miho aciz dibê. Bi xisûsen ez yek ser rêbara Mela Mistefa bûm. Ji bav û kala de jî. Ez biraziyê Ehmed Kurdî me. Muessisê Partî Demokratî Kurdistan Sûrî de. Ji bo hûn zanibin. Ala kulin ne mewduê me bû, em ê vegerine mewadiê xwe yê dîtirkê siyasî. Li vê derê jî bi nefsil weqit wexta ez wilo dibêjim ke kurdekî rojava bi navê xwe yê şexsî ez spasiya Bafil Talebanî dikim û spasiya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan dikim. Û spasiya ehlê Silêmaniyê yek bi yek dikim û ew mewqifê ku niha ku dikin heta welew îlamî jî bê heta welew îlamî jî bê em ti cara ji we re ji bîra nakin. Înşaellah em ê di xweşiyê de li we vegerên ne di xirabiyê de û ti karî sat newne serê we. Înşaellah di xweşiyê de em ê ji we re vegerênin. Û ne di xirabiyê de û ne toxta karîsat, înşallah ti karîsat newne ser Kurdistana Başûr. Li her du terefa jî. Ev jî yê min e û ew jî yê min e ha ji bo hûn fêm bikin. Ez ne dijî Partî Demokratî me û ez ne dijî Hewlêrê me, bileks ew jî birayê min e. Bes ji heqê min heye ez rexnê wan jî bikim. Mana hûn dibê rexn û mexn û keza û wana ji heqê min jî heye ez behsa va tiştê hana bikim. Ji ber wilo ez ji we re dibêjim Kurdê Rojava heger Kurdê me yî Başûr di zanna we de hê Kurdê Rojava hemû bi rêbaza Mela Mistefa ve girêdayî ne a rast e. Girêdayî ne bes ew jî nema wilo çavê wan nakê girtiye yek ji wa ez im. Nema wilo çavê milet girtiye tira em zanin çi çêdibe û çi çênabe û em zanin mesalihê şexsî di ku derê de ne û em karin ferq bikin dijminatî li ku derê ye û dostanî ku derê ye, biratî jî li ku derê ye û mesalih jî li ku derê ne. Meseleke aborî bûm behs kir û ebhas û wesaiq û hemû tişt ji cem min hene ji ber ku ev karê min e. Rîna min. Û gelek tişt min gotine weke wênakê ke tehlîl stratejî. Ez bawer im nêzîk ne dûr Nîtiniya wê kevê Şamê de. Nîtiniya wê Şamê hemûkî bê û berdêvanakê hemû a jî. Belkî bîdayeta wê bikevê cih nade û hêdî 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 bes wê Şamê hemûyî bê. Ji bo hûn zanibin. Û nêzîk ne dûr jî. Vêna Hafiz kin cem xwe beriya niha min gotiye jî beriya du sala bû di tehlîla de min digot Cunûbê Sûrî hemûyê wê çê. Wextan behsa Lubnanê jî kir min got Lubnan namênê. Tê bîra we ev ştexaliyê min hemû. Wexta min gote we Sûriyê wê qesimê pênc parça. Yanî ê ku dibê wela hikûmet demokratî ye û em ê çend mufawedata kin û em ê inza çawa kin û em ê keza hûn wextê xwe dayîn bavê min. Ez ji we re dibêjim. Hûn wextê xwe dayîn. Sûrî çûye parçebûnê mecal tê de nîne. Wê niha gû li rîxê kin û wê bi hevdû kevin te fêm kir ji min. Û elewî jî xwe hazir dikin ew jî wê sahil xilas kin. Bes ku em ber xwe bidin niha û vê şerê ku hatî pêşiya me ku em jê derketin xelas. Du salê sax ji wer dibe pênc û pênc û pênc û pênc û pênc û pênc ciz û pênc ciz. Min digot konfederalî eqel şî ye ku konfederalî çêbibe. Ev xwe konfederalî jî çênabe. Ji bo hûn zanibin. Ez bêvî me wan vana ji bîra nekin ji ber ku piştî fetreke Tirkiye em ê werin xweşik ser wana em ê ştexilin. Taban behseke Amerîkî derket beriya çend rojekê min lê guhdar kir min xwend. Got merhelet الدول ذات الاتجاه الواحد خلاص. Yanî merhela dewletê îtîcahê wana kî bi îtîcahekî tenê xilas. Yanî û exlebê wê nake teban sedsala dewletê Şerq el Ewsat in. Yanî weke Tirkî dewleta Tirka tenê ke rengekî Tirkî lê. Sûrî erebî bû, Iraq erebî bû. Ev rengê ku ew hed Şerq el Ewsat hemû kî de namînê. Em ê vegerin ên ne bîra hevdû. Va tiştê hene. Taban ez tiştê beriya du sala jî carna tiştina jê tên me bîra we. Bes tescîlat hene li hemû cihî ê ku min behsa wana kiriye ê ku bixwaze meşrû û nû min nas kiriye û ketiye weşanê min de bixwaze wî meşrûê ku çê dibêt fêm bike xweşik we wina vegera tescîlê min ê beriya du sala. Beriya du sala li cem xorta hene hemû kes li hesabê xwe hene ke Secilandina min xerîta gav bi gav teqrîben hemû tişt gotiye. Taban ez ne xwedê teala me tehlîlê stratejî min gotine. Tefasîlê biçûçik wela li vida vê ev derê wê mintiqaya biçûçik bê û dûra wê vegerina vê dîtirkê wê bin evna tefasîl ne biçûçik in ne muhim in. Em ev tiştê ku çêdibe em hemû jî ez bawer im yanî îro wexta Tîfaqeya Qubrus jî derket geleka ji me re kitiband ino Bi nisbe ji me re ke ino xeber kevn e. Bi rast e kevn e. Ji ber ku min behsa wê kiribû, min şîrove kiribû gelekî kerem ke. بشكل عام دي تخور تشتغلين بكل ديمقراطية وبكل حرية وآراء متباين وأف حالات صحي وطبيعي يجي بنفس الوقت طبيعي وآراء متباين هبل ومن خلال حوارنا قضى آراء بقانون وحدة وصراع الأضداد القانون فلسفي أساسية بدون حوار بدون نقاش بدون تباين أم ناجي النتائج إيجابي أم دخوازن فضائيات ما كتاب ما مثقف ما أوجي إيماني بحوار بين و اعتراف بالرأي الآخر وأم ضد أساليب عنف ورفض الرأي الآخر أم هر صحة الجانب. ضد ضد اساليب العنف بالعربية يخش على كل من يخوازي لي ميزيني بناري تليجرام طبعا ويرو ديت الشامي يجي قال لك مظاهرات در كاتبون أه دخي. Tiştine gelek gelek mezin, fetreke nû. مدني تشارك فيه النساء بالحياة العامة والعمل السياسي ضمن دولة مدنية. المتظاهرون رددوا شعارات مثل سوريا حرة مدنية ونريد ديمقراطية، رافعين لافتات كتب عليها نحو دولة قانون ومواطنة. فالدولة المدنية كانت مطلبا منذ اندلاع ثورة 2011 باعتبارها إطارا جامعا لمستقبل البلاد بعيدا عن أي أيديولوجية دينية على الحياة السياسية. المطالب هذه دعا لها أيضا حكمت الهاجري شيخ عقل طائفة الموحدين الدروز الذي قال في كلمة مسجلة إن سوريا لن تكون دولة دينية، ودعا لعقد مؤتمر وطني جامع في دمشق لفرز لجان لكتابة الدستور. لسنا مستعدين لنصبح تحت أي سلطة فئوية أو حزبية أو دينية أو أي جهة إقليمية خاصة، والعالم ينتظر هذه الصحوة ونتائجها ويراقب الأداء قبل أن يتدخل أحد، فالأولى بنا أن نحل مشاكلنا ونرسم خطوط دولتنا المدنية وفق إرادة شعبية تشمل كل السوريين رجالا ونساء. التحرك هذا يأتي بعد أكثر من 10 أيام من وصول هيئة تحرير الشام وفصائل حليفة لها إلى السلطة في دمشق والإطاحة بنظام بشار الأسد. ثم عينت حكومة تصريف أعمال إسلامية الطابع تدير المرحلة الانتقالية في البلاد حتى الأول. رابطة تليجرامي دنافي مديت حساب ده. طبعا وديت ايرو كمان الشيخ الهجري دركت نزانم بلبوسي ونافي تشيفنا الهجري از گوه گهناد موانا كي قالكي اعلانا ادارة ذاتية سويدا وانا رجكر او جي فقران انه ادارة ذاتية بشتي ترديتن وترصان هنا نها دعوة ادارة ذاتية ديكن نبي البلعوسي البلعوسي هنا البلعوسي يعني حكمة الهجري بو والبلعوسي جي دركت اعلانا ادارة ذاتية كر.